Kui kell 15.40 lõppes tund, nad jätsid oma kaustlikud arvutid lauanurgale ja praegu siit meeleavaldusest lahkudes lähevad tagasi kooli oma ülesanded täitma, siis ühtpidi ma koolidirektorina rikun seadust, lubades neil seda teha, teisalt on see nende vaba missioon ja tahe. Tere, nüüd ei ole väga sellest dramaatilist või kõige erilist lugu, aga lihtsalt täiesti tavaline. Kui töötada mitte täiskohaga, siis ei jaksa oma arveid ära maksta, kui töötada rohkem kui täiskohaga, siis lihtsalt ei jaksa absoluutselt mitte midagi muud teha. Ma olen praegu otse töötu, ma olen väga väsit. Et mina arvan, et õpetajad peavad palka saama, et sellepärast, et nad on nii toredad ja head ja nad õpetavad, et selleks õpetuseks nad näevad nii palju vaeva. Ja mina arvan seda, et nad peavad sellepärast rohkem palka saama, et nad näevad sellepärast nii palju vaeva, et me saaksime kõik targaks. Kõik Riigikogu fraktsioonid on ütlenud, et haridus on meie prioriteet. Ja nüüd ei saa sellest enam päris täpselt keegi aru ja minu mõelest viis eganumere aru ei saa, mida see tähendab. Ja nii nagu rahvatarkus väidab, et rahaga ongi ainult kaks võimalust, kas on vähe või ei ole üldse, Eesti riik püüab väita, et ei ole üldse. Ja kui riik ütleb, et seda raha on liiga vähe ja ei ole midagi juurde anda võrreldes eelmise aastaga, siis on küsimus selles, et miks on meil selline maksupoliitika, et meil ei jätku raha õpetajatele, et meil ei jätku raha päästjatele, et meil ei jätku raha tervishoidu ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Tulime toetust avaldama õpetajatele meremeeste poole. Mul on teile ainult üks soov kallid õpetajad, et ärge jätke kuni streigini välja, küll see raha leitakse, kuni selleni välja, et Eesti riigis muudetakse meie maksusüsteemi. Et vaad siis saavad aru ka röövkapitalistid, saavad aru ka need, kellega on võimalik ainult rääkida turumajanduse keeles, et pood on kinni, täna ei saa. Pirukat ei ole, teadmise ei jagata, oskusi ei kujundata, arusaamadeni ei jõua täna. Ja täna on pood kinni ja kui vaja on homme pood kinni ja üle homme on pood kinni. Ja Eesti rahvas, kui nüüd seda poodi lahti ei saa, siis tulebki nälga hariduse järele, nälga inimeseks kujunemise järele. Kahjuks tundub, et momentil ei ole kedagi Reformierakonnas. IRL esindajad. Muidugi härra Jaaviks on ka IRL-is taam täna siin, et kui ta välja tuleb, eelmine kord rääkis meiega, loodame, et äkki see kord ka saame kohe teada, mis see sõnum on. No tervist, tervist. Tervist, kas te ja ei, praegu ei saa, mulle peab minema Riigikogusse kohe. No, kas teil tuli siis ometi otsus, et 2012 riigieelarveline... Riigieelarves on raha nii palju, kui on, rohkem raha praegu ei ole ja sisemised reservid on need, mis on riigis, valitsuses, haridusministeeriumis ja ma loodan, et ka igal pool õppeasutustes kahjuks avalik sektor ei saa palka tõsta. Teid oodatakse, 100 õpetajad ootavad teid saada aru, ei ole viisakas Eesti ministril nii rahvast kaugeneda. Kas me tõesti peame selle loosungiga leppima, ainult üks lause ja sellest on teist.